Będę Cię wysławiał, Panie, ze wszystkiego serca mego. Będę opowiadał wszystkie dziwy Twoje. Weselić się i radować będę w Tobie. Będę śpiewał imieniu Twemu, o Najwyższy, iż nieprzyjaciel mój obróci się wstecz. Osłabną i poginą przed obliczem Twoim, boś rozstrzygnął sąd mój i sprawę moją. Zasiadłeś na stolicy Ty, który sądzisz sprawiedliwie. Zgromiłeś narody i zginął niezbożny. Wygładziłeś imię ich na wieki i na wieki wieków. Nieprzyjacielskie miecze ustały na zawsze i zburzyłeś ich miasta. Zginęła z trzaskiem pamięć o nich, a Pan trwa na wieki. Nagotował na sąd stolicę swą i On będzie sądził okrąg ziemi w prawości. Osądzi narody w sprawiedliwości. I stał się Pan ucieczką ubogiego, pomocnikiem w potrzebach, w ucisku. I niech ufają Tobie, którzy znają Twe imię, albowiem nie opuściłeś szukających Cię, Panie. Śpiewajcie Panu, który mieszka na Syjonie. Opowiadajcie między narodami sprawy Jego, albowiem Mściciel krwi wspomniał na nich. Nie zapomniał wołania ubogiego. Zmiłuj się nade mną, Panie, i wejrzyj na poniżenie moje od nieprzyjaciół moich, Ty, który mnie podnosisz od bram śmierci, abym opowiadał wszystką chwałę Twoją w bramach córki Syjonu. Będę się weselił zbawieniem Twoim. Ugrzęźli poganie w zatraceniu, które przygotowali. W sidle tym, które skrycie zastawili, uwięzła noga ich. Poznany będzie Pan, sądy czyniący. Robotą rąk swoich pojmany jest grzesznik. Niech się wrócą grzesznicy do otchłań. Wszystkie narody, które zapominają Boga, bo nie na zawsze będzie zapomniany ubogi. Cierpliwość ubogich nie zginie na zawsze. Powstań, Panie. Niech się nie wzmacnia człowiek. Niech będą sądzone narody przed obliczem Twoim. Postaw, Panie, zakonodawcę nad nimi, aby wiedziały narody, iż ludźmi są.